الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаниб церехун кӀалъараз воспитаниялъул бици халабун, дирго темаялде вилълъинегӀан кӀиго жо бицун тел. Лъимал лъикӀ лъоларо. Эбел-инсуца обручальный кольцо базе эбелги ахӀулигунани ячизегӀан цее банкетный залале. Ва гъой эбел ячулеб маха инсуцаги гъолъул иманалъул халабичӀого фигураги гӀарацги халабулеб бугунани, бахӀарал гьарулеб къуялъ авги вуго шпакги бан яги цо кӀиго таблеткаги гьекъун, гъой эбелги юцин парикмахерскиялде инеги ун, цинги гъоб лакале гӀунтӀун речӀчӀизеги гьабун, гъойги йигунани анкьица чурдечӀого, цинги гъоб бакӀалда гьабураб наслу кинаб лъугьинеб. Нилъе къварагӀун буго, ниж гӀисинаб маха дуба, хубалалъ батарал гьвабаза хадур, дов маха ниж гӀисинаб махалъ банкаби ралаан хадуб доб лъутизе букӀизе, хубалалъ бачӀичӀого букӀизе. Додинан доб рачӀчӀалда бухьараб гӀадин динги гьабун, шагьватазда, лаззатазда хадуб, нилъеца бициялъе гӀоло, руччабазул РабигӀатул ГӀадавиятги яхъуларо, бихьиназул вализаби, шайихзабиги рахъуларо, букьараб жоялъе фундамент букӀизе ккола, бичӀчӀулеб гури. Фундамент, нилъ гьеб рахъалдасан цӀакъ тухру Дагъистаналъул агьлу. Гьелъ бу жакъа нилъер къуйдаса къуйде пацанал гӀемерлъулел ругел, пацанал. Нижее дарс кьулев шейх Фаваз абун чи вуго, жакъаги Масжиду Амавиял дарсал кьулев вугев. Ос Шамалъул цо гӀалимчиясул цӀарги абун бицулеб бу, 14 лъимер бугила досул, 14-ги хӀафиз вугил. 14-ги. Ва гьединго цо гӀараб каналаласан бихьизабулеб буго лъабго-ункъо лъимер хӀафиз. Цинги телеканалалъул ведущая цӀехолеб инсуда мунги ватила хӀафиз гьечӀин абулеб бу досха, гьаб кинабго бугила эбелалъул чӀаголъи. Эбелалъ тукаде вачизе вуго жакъа дарс лъазабурав. Цинги паркале вачизе вуго жакъа дарс лъазабурав, жакъа квен гьабизе вуго букьараб дарс лъазабурас абун, гьагъаб къец гьабизе тӀамун, эбелалъ гьарурал чи ругила гъолх. Ну, нилъер эбел жакъа рукъу йикӀуларо, зелёный базаралде йикӀула вих. Гъол лъималги рукӀула бродягаби гӀадинан, дун гьитӀинаб мах цо индийский кино букӀана «Бродяга»йилан. Гьаза лъаларо, ал маладоял ругоалх. Гьаза зита-гитаги лъаларо, гьаза второй серия гуроних. Гьелъ гъоб второй серия бичӀчӀиз ккани, первый серия бихьиз ккола. Нижехъа цояс абун буго мунав Санта-Барбараялъухъ щейин балагьулевин абун, гӀемерал серияби ругел. Лъималаз абуни первый сериял щиб букӀараб абун гъозда бицизейин абун. Цебе гӀангу санабаз, 90-е годах, дуба Иорданиялда нилъер хӀажизабазул авария ккун букӀана, гӀемерал машинаби рукӀана авария ккарал. Цинги хӀежаласа нахъ вуссулев вацгӀалас абуна, живги цо кӀигоявги анила, дов цадахъ вукӀарасул гӀагарав чи больницаялда вукӀун гъосухъе ваккизейин абун. Гьанже гъов унтарав чиясе хъулухъ гьабулев имам вугоанила, гъов вугев машгиталъухъ. Жодоца кьулев жуги дов имамас бусичӀила, жинца гьабулев жо Аллагьасе гӀоло гьабулев бугин. Рокъоре дос рачараб маха гьитӀинаб кьурщараб лъимер бугоанила досулъ. Дос доб лъимер кваназабулеб бугоанила, бисмиллагь, Аллагьу акбар абун, доб бисмиллагь, Аллагьу акбар абураб маха доб хӀинчӀ бачӀулеб кини квен бусун тӀанчӀазухъе, дал тӀанчӀазул кӀалал гьадин рукӀулеб киниги, кьурщараб лъимедул кӀал букӀулаанила, бисмиллагь, Аллагьу акбар абидал гьадинах. Гъодинан тарбия кьурал чагӀазул чи лъугьинчӀого рукӀулар. Нилъеца кӀалиб лъин ккун бицула МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу устарзабазул цогидазухъ. Нецаха халабе, мактубаталда ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвалеб бу МухӀаммад ГӀарифихъе кагъат. Амма гъов гъосда вагъулев вугев куц бихьанани, жеги нилъ нилъер лъималазда гъодин рагъичӀо. ГӀадамаз кьураб жо бусун гъосда рагӀараб махалъ гъос гъосда абулеб бу: «أريد أن أكون تيسا», жиндие вукьун вугила жо дегӀенлъун вукӀизе, «ولا أريد أن أكون عنزا», цӀелъун вукӀизе вукьун гьечӀин абуха. Гъодинаб гъос гъосе бадичӀо абулеб, нахъеги дуца гьел жал гьарунани, жинца мун васлъиялдаса нахъе гъезе вугин абунгиха. Амма нилъеца гъов вас нахъе гъуларо, цуяс абун буго, гьабураб лъимерги гьади-гьадин гьабун, вай дадал хечбекила мудо материнский капитал баккараб мах. Нилъер гъол лъималазда гьарунщинахъ гӀарац кьулев вугелъидал, цинги лъимал гьаризе хӀинкъарал нилъ материнский капиталалъ къвакӀизеги гьарун, къуй щущу гьарулел руго гьанже лъимал. Амма гъозие тарбия кьеялъул ургъелги гьечӀо. Цинги тӀухьдузда хъваледасан ккола бищун кӀудияб мунагь бугила чиясул къиямасеб къуялъ лъималги жагьилго махӀшаралде вахъинавха. Лъималги жагьилгоха. ГӀемерисел лъимал умумуз хвезарула жакъасеб къуялъ. Цо ГӀабдулхаликъ МухӀаммад абун лъикӀав мурид вукӀана Хьаргависа ХӀумайд Афандиясулго вукӀарав, къуддиса сирруясул. Дос абуланила цо цӀудубе гӀерал лъимер вихьараб маха цо ишт абулеб ма балайлин эсухъ. Ай ишт абулеб маха 18 вахарама эбел-инсуца Ростовалдеш гъовитӀула, Москвалдеш гъовитӀула абун киве гъовитӀулищила мух. Чанги одарённый лъималу умумуз хвезарула, умумул хӀинкъун, асие магӀишат киса букӀинев ав кваназе ккеларевищинавха. Цинги, хӀакъикъаталда, Аллагь ккурав чи Аллагьас рехун тулевго ватичӀо, кидаго тезеги туларо, амма авалалда хӀалбихьи гьабула, вугищ гъов Аллагьасе гӀоло, гьечӀищ гъов Аллагьасе гӀоло абун ще, дов геройлъи кьезе ккани, досги цо подвиг гьабизе ккеларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола гьаб исламияб дин беццулеб жо гьечӀо. Исламияб дин беццизе ккараб жоги гьечӀо. Исламияб дин буго бакъ. Бакъалда цере бусурбаби накӀкӀал гӀадин рукӀине бегьуларо, гӀадамазе бихьизе, биччазе ккола. Дин абидал диналде жанибе кинабго ула, гӀакъида букӀа, шаригӀат букӀа, гьединго тӀарикъат букӀа. Букьараб батӀалъи гьечӀо кинабго жанибе ула. Аллагьас гьеб дин гьабун буго кинабниги рахъазулъ жиндилъ камиллъи бугеблъун, камиллъи бугеблъун. Амма гӀемерисеб жакъасеб къуялъ гьеб бихьизе толарел чи жалго бусурбаби руго. Нуца халабе вачӀана бусурбанав гурев чи Дагъистаналде. Дагъистаналде вачӀарабго тӀоцебе Дагъистаналъул ракьалде щварабго байбихьула досул ревизия гьабизе гӀарац бахъизе. Цояс абуна, жив Дагъистаналде вачӀанила вас дов гӀурус ракьалас гӀебеде дозул праздник вугеб къуялъ дос сайгъатал кьунила, аниве щвараб махалъ анив нилъеразго бахъанин мух. Бахъулебги бугони, хъирщулевги вугони, зурулевги вугони, хадуцинги Хасавюрт Кизилюрталде вачӀараб махалъ дибирас абулеб буго, шагьадат битӀе, мун алжаналъ ула, дос абизару гьенир дагъистаниял рукӀулищин абун. Анибги бахъуле, дубаги бахъиле гурезин абиларихале? Абулелъидалха. Гьеб буго «Открытие Америки» абураб тӀехь буго. Гьеб тӀехьалда ру суратал Колумбица Америка бусараб махалъ, ай, дове щвараб махалъ, цингиха дора рахъарал суратал. Попги цеве чӀун нахъа испанский солдатги гъоб попас гъос индеец вуго крестить гьавулев. О, индеецас абулеб буго асда, дуца щибила гьабулеб, жинца мун алжаналъ витӀулев вугин абулев гъо попас индеецасда. О, индеецас абулеб буго, испанцал рукӀулищила гьундир, рукӀулин абулев гъос, жиндие уневе иялъул пайда гьечӀила, анивги эз чӀвалев вугила, дуваги эз чӀваларищин абун. Жакъа къуялъ бусурбабаз халкъалъе, гӀаммаб куцалъ, нилъ хасаб куцалъ батӀалъи гьечӀо, гӀадамазе бихьизе тезе ккола исламияб дин. ХӀакъикъаталда исламияб дин камилаб жо буго. Сайфулла Къадиясухъе, къуддиса сирруясухъе, ХӀасан устарас хъвадулеб буго цо мункиргун жив кӀалъанила. Цинги ай досухъе хъванила жинца рудудал, амма досухъе битӀичӀила, питна ккеялда хӀинкъун битӀун гьавун бугил. Абулеб Сайфулла Къади къуддиса сирруяс мактубаталда, хадубги хъвадулев ХӀасан устарас къуддиса сирруяс, жив хӀинкъанила дов гаргадун, цощинаб тӀарикъаталъе зарал ккезе гурин абун, дос досе жаваб хъвадулеб, хӀинкъугел абулеб. Амма дие цӀакъ бокьараб рагӀи буго: «ولا بد للأصح من شأن», лъикӀаб жоялъе цо иш гьечӀого букӀуларила, гурищха? Нилъ качественныйги ругеб маха, асахӀалги ругеб ма чи хӀинкъизе кколаро. Сабакаби гьваби кидаго хӀапделел рукӀана. Гьелъ къагӀида буго лъураб нилъедаса цебеги: «Собаки лают, караван идёт», абун, месед гӀарацалъул цӀураб караван улев вугев заманиялъ букӀине кколеб цӀунакъаниги гьабун, дурагьанир хӀапдулел гьвабазги, гьединго дурагьаницинги рурудулел шакалазги нилъее гьабизе жо букӀули? БукӀуларо. Амма нилъ асахӀал гьечӀебгӀан заманиялъ, нилъ рукӀула хӀакъикъаталда Аллагьас 100 батӀияб балагь тӀаде биччалездасан. Жакъа къоялъ умматул исламия, исламалъул уммат гьеб балагьалдаса гӀицӀлъулебго гьечӀев кинигих, гӀицӀлъулебго гьечӀев кинигих. Цинги нилъ Сириялда цӀалулел заманиялъ Масжиду Амави абун масжид буго кӀудияб, ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъун бугев жинда жаниб, гьеб машгиталда цун букӀана кальян, къед цунх. Бихьиназ, руччабаз цадахъ рекъон бухӀулев ва кальян. Гъоди-гъодинал жал нилъеда гьоркьор ругеб махалъ, зулмабиги ругеб ма, фасалъиги бугеб ма, Аллагьас къватӀисанги тӀамула нилъеда тӀаде гӀадамал, жаниса нилъгоги гьарула цоцае тушбабилъунх. Цоцае тушбабилъунх. Цинги гьабсагӀат нуца халабе, Дагъистан буго бокьараб махалъ фитна бекьизе бегьулеб бакӀ. МагӀарулал чачаназаде тӀамуна, чачанал лъарагӀазаде тӀамуна, лъарагӀал лезгиязаде тӀамуна, гьадинаб базар гьабизе кӀола Дагъистаналда лахӀзаталда жаниб. Нилъеда 90-й годах бихьана, Тенгелик абун, Народный фронт абун, гьаб абун, доб абун, гъоб абун. Единственное, нилъ цолъизарулеб жо ккола диналда сверухъ цолъих: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Абизе бегьила цо партиялда сверухъ цолъизе бегьуларищин абун. Доб партияги байбихьула, жал-жала жодое бокьухъе цӀазе, нилъер ихласги гьечӀунани, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀунани, нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабулеб жоги гьечӀунани, цинги гъов жив-живасулги навая, ниятал гӀемерлъула, бичӀчӀулеб гури. Аллагьасул диналда сверухъ кинавго чиясда къиямасеб къоги лъалеб бугунани, кинавго чиясда хӀисаб-суал гьабизе букӀиги лъалеб бугунани, кинавго чиясда жив цогидасдаса кӀудияв къадру гьечӀевлъиги лъалеб бугунани, къадру бахизе кканани, Аллагьасукьа хӀинкъи къварагӀулеллъиги лъалеб бугунани, кӀалалъ цӀалун гуро, хӀакъикъаталда Къуръаналъул аят бичӀчӀаравги вугунани: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», нужер бищун Аллагьасда цере тӀадегӀанал Аллагьасукьа хӀинкъарал ругин абун, гьав диналъул вац гьав диналъул вацасда тӀад чӀухӀдаризе лъугьинищ хъулухъ халабун, къуват халабун, цӀар халабун, рецц халабун лъугьиниле? Лъугьуларелъидал гъосда лъала, къиямасеб къоялъ гьав жинца сасикъ гьавулев диналъул вац жиндие гӀаксалда шафагӀаталъе ккезе бегьулевлъих. Бегьулевлъих. Гьеб жакъа къоялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ иманги, гьединанго исламги, гьединанго ихӀсанги, гьеб лъабабго тӀубазе кколах. Цояб бусун, цояб бусичӀоги данде кколар. Дун суфияв вуго абун чӀулев, дун тӀамун чӀумалги, амма шаригӀаталъул пицӀ лъалев гьечӀо, гъодин бегьуларелъидал. Яги дун загьирияв вуго, дун факъигь вуго, шафигӀияв абун вуго, Аллагьасукьа хӀинкъи лъалеб гьечӀо гъосда. Цинги Аллагьасда цеве вахъун гӀуд гьечӀо гъосул, чи гьечӀеб мах радакье тӀаде вахъун, щибго гъосул завкъияб, магӀнавияб иш гъосул щибго гьечӀо, цохӀо жив загьиралда вукӀи гурунани гъолъги щиб кьелеб. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалеб бу, загьир букӀун батӀин гьечӀоги гӀоларила, батӀин букӀун загьир гьечӀоги гӀоларила, ният гьабун какие как бачӀого гӀелищила, как балеб бу чияс ният гьабулев гьечӀо, эблъги гӀей гьабилищха? Ниятги букӀине ккола рекӀеда хурхараб иш, загьиралда как байги букӀизе ккола. Гьеб махалъ радал бакъанида вирдал чияс гьарураб махалъ, Аллагьасдехун жив вуссараб махалъ, хвел-хубалъул пикру гьабураб махалъ, гьеб махалъ гъов чи лъугьула жив вихьиялдалъун гӀадамазда Аллагь рекӀеде щолев чих. Жив вихьиялдалъун. Гьеб буго жакъа тӀалибзабазулги букӀизе кколеб жо. Цояв вачӀана кепкаги лъун машгитале жаниб. Дун вуго асламун мутагӀил вугин, аб щивавли кепкайинав? Аб щивавли кепкайинав? Цинги гъос абуна, гьадин лъейин абун бугила, нец абуна, гьедин лъейин абун бугин хӀалтӀулеб бакӀалда. Амма дов милициялъун хӀалтӀулев чи рукъуги милицейский формаги ретӀун вугони, чӀужуялъ абуни, де милиция къварагӀун гьечӀин, нормальный ретӀелги ретӀун вукӀайин абиларищха? Я, рукъуе щун бахъе гъоб, жиб-жиб жоялъе бакӀ букӀула. Цинги гъо мутагӀалимасулги букӀизе ккула гьайбат, хӀалтӀуде арамаха букьарабе, доб бакӀалда чанги светский бакӀал рукӀула чи дова, цинги ха берцинго хьвадизе кколев. Цо гӀалимчи Москвалде курс лечениялъ араб заманиялъ бетӀералда тӀагъурги гьечӀо, дов тӀаса гӀаде вачӀулаго, гъуркьа гӀаде вачӀула данчӀварас абуго, МухӀаммад, дуцаги ишин тӀагъур лъулареб абун. Осаму бихьинчияс ккани тӀажуги бахъизе кколин гурищха? Операциялъе вачун улаго, кинабго ретӀелги бахъун, тӀаде ханги бачун ула дуе хирургическое отделениялъ гурили вугевха. Амма бакӀ лъазе ккола чиясдаха. БакӀ лъазе ккола. Букьараб шаргӀияб хӀукму цӀехезе кканиги, мутагӀилищав, цӀаларав чийищав отличать гьавизе ккеларищ? Ккелия, ккеларила? Кколелъидалха. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. БитӀарабу, лъикӀал чагӀаз абула, жиндир бакӀалда лъезе кколеб бакӀги букӀула доб, гьанибехун лъезе кколареб бакӀги букӀула, ридалаги хасалоги цо чи тулупги ретӀун вугони, рии хасел батӀа бахъизе лъачӀого гъосда цӀудуровин абули? Абуларелъидал, гьелъ батӀа бахъизе лъазе ккола, رجال إذا رؤوا ذكر الله, гьел ругел гӀадамал жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щолев. Гьеб буго букӀизе кколеб жо, жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щолев. Гъос балеб какихъ балагьун, гъосул вилълъиналъухъ балагьун, Къуръаналда абухъе, гӀибадур рахӀмани Аллагьасул лагъзал ругилел, ракьалда тӀасан берцинго рилълъулел хьвадун. Хъвартихьуни цӀалулел заманиялъ ниж армиялъ рачӀараб заман букӀана гьебха, 21 сон, 22 сонха, молодые годы илабул гӀурусазха. Цинги Хъвартихьуни цӀалулеб махалъ рукъалъ ниж рукӀана, дов Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимасул минаялда данде ритӀун, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун. Асда бихьулеб букӀунха ниж рукъуре жанире улаго муцӀихъан вороталаса инчӀого къукъаб нуха кӀанцӀун-кӀанцӀун сеткаласан улелха. Ос нижеда абуна, гьанив балайила, дир вас, дур цо кӀиго хатӀа бугила битӀизабизе бугеб. Ос гъоб абизеги абуна, машгиталаса нахъ русулаго жакъаги вугеб цӀулакь гъутӀуда гъуркь. ТӀалибул гӀелму вукӀа, мурид вукӀа, гъосда лъазе ккола жиндие гьабураб замечание, щиб бакӀалда гьабураб, щиб куцалъ гьабураб. АсхӀабзабаз бицула, хӀадис бицула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, квер бурхунищ, гӀодов чӀунищ, цинги кинаб хӀалалда, кинабго кьула гъос, бицула гъос. Гъодинанго батӀалъи гьечӀо, жиндие гьабураб насихӀат тӀалибасда лъазе ккола щиб бакӀалда киб куцалъ абун. О, мугӀалимас нижеда абуна, дур цо кӀиго хатӀа бугила, дир вас, битӀизабизе бугин, нижеца абуна, щибин абун. Ос абуна, тӀоцевес эргалда цӀаларав чигийила, мутагӀалимги гӀанкӀ гӀадин кӀанцӀун улев чи вукӀуларила, жинда мун вихьула кӀанцӀ-кӀанцӀун гъой жанив инев сеткадасан, мунила берцинго кӀвахӀаллъичӀого муцӀихъан аян абун. Гурищха? КӀиабилеги гъос абуна, дур ратӀлидайила кӀиго батӀияб кьер бугила, гьеб тӀалибасдаги ва гьединанго цӀаларав чиясдаги рекъоларил. Доб ретӀел букӀана цо кьералъул ретӀел, доба цо жо букӀана кӀиго, гьитӀинаб цо багӀараб цо хъахӀаб мухъха. Гьадинаб кьералъул полный ретӀел букӀана ва гӀатӀидаб гьарзаяб кӀиго мухъ гьагъаб халабун. Гьанже нужеца халабе, чарчарараб, гъаргъарараб жоги ретӀун вачӀин вуго цуяв. Рекъон букӀулиле? БукӀулар. Ниж Сириялда ругел заманаялъ хӀежаласа нахъ вуссулаго СагӀид-афанди къуддиса сирругьу чӀулан цо-цо дова муридзабазе сайигъат салам бусизе. Гьанже гъогун цахӀ нижги хьвадизе ккеларищха, гъосие гъо кинабго барччизе, бусизе, кӀалъазе жо абизе. Цо нухалъ Адидас тукада къватӀир рукӀана ниж гӀодукӀун жанив арав кӀигояв вачӀизегӀан, кӀиявгоги Кизилюрталса рукӀана гъолъ. РачӀуларуго, рачӀуларуго гъолуге махалъ, лъайла, дир вас, цо жанире балагьизейилан гъос, цо щиб гьабули гьалугищел. ГӀемер абулан гъос тукаде жаниреги ун чи рачӀараб махалъ ракӀ рекъараб къайи батичӀин абун, я, дир васил, гьадагӀан кӀудияб тукада жанир ракӀ рекъараб къайи гьечӀогойищила букӀулебин абун. Гьанже гъов Адидас тукаде жанире арабго, муцӀар рахӀарабго, бихьана гъоба гъосда Адидас ретӀел, багӀараб, гӀурччина чӀараб мухъ вукӀулелъ гъолъул. Гъос абуна, цебела, дир вас, кӀиго батӀияб кьер буго чиясда гӀабдалин абулаанил, гьанже гьаб ратӀлида бугищина кьералъухъ балайин абун. Жакъа къуялъ гурде гъуркь ретӀаниги тӀаждал бакӀала тӀажу тӀад хуниги модайин абунан гьебги ине хъинев гӀадамазухъ. Модаха. Щиб жо кколеб мода? ГӀаксалъ цӀали, Адум абулеб жо, ЖужахӀ абулеб жо. Жакъа бусурбаби дов тукада лъураб манекенищ буго, букьа-букьараб жо тӀад ретӀулел ругел. Букьухъе ххамал руго, дов ххамил гьабизе кьеха ретӀел рекъараб батичӀунани, жиндиего букьараб берцинаб букъулагури. Чанги ниж чӀикӀкӀар ругема гьанире Кизилюрталде рачӀулан ретӀел букъизе. ГӀадамазе батӀалъи гьечӀо, щиб ад ретӀанигих. Щиб жо бугунаниги, главный жо бугъоб цинги по понятиябазда данде ккараб букӀих. По понятиябазда данде ккараб букӀ. Ягъари дозни букъила довха, нилъеца дов ретӀизе, нилъер дагӀаги гӀакълу букӀизе ккеларищ? Цинги, чудаде вахизе кканиги, тӀадкъара тӀажуги ретӀун кин вахилев? Машинададе вахизе кканиги кин вахилев? Цин ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскаралъул буязухъе хъвалеб кагътаздасан хъвалеб бу, нуца чакмалги ретӀеле махӀу щулалъизе. Гьединго хъвадулеб бу, ну чуда тӀадеги рахайиле, кьилиги лъечӀого цо къо бачӀизе бегьулила, кьили лъезе нуж регӀун гьечӀел хехго рахизе кколелха. Нилъеда жакъа чудаде рахизегоцин кӀоларо, чудулго бицунго пайда гьечӀох. Хадубги гъос хъуба хъвадулеб буго, нуца мачабиги ретӀугейиле, чакмал ретӀеле, махӀу щулалъизе, «Ва гӀалайкум би сияби абикум ИсмагӀила», нужеца нужер эмен ИсмагӀилил ретӀелги ретӀейиле ще, дол тушбабазул ретӀел ретӀизе лъугьармал дол нилъехъ балагьичӀого рукӀизе щиб абун, цо гӀудуригӀангуха, гӀудуригӀангуха. Гьелъ нилъеца нилъер гьайбат цӀунизе ккола, гьеб буго нилъер жакъасеб къуялъ къварагӀараб жоялдасан, къварагӀараб жоялдасан. Гьединго цоги нилъеда лъазе ккола, нилъеца гӀамалалъ жо бихьизабизе кколеблъи, гӀамалалъха. Нужее дарс кьулев учитель ву, цо учителяс бицулеб жакъа дица гӀадинах. Цого учителя доскалда бахъун бихьизабулеб бу. Нужер памяталъе кинаб цебесеб букӀулеб, бахъун бихьизабурабищ, бицарабищ? Гьелъ асхӀабзабазул заманиялъ бихьизабулан, гьелъ гъоз ислам хехго тӀибитӀизеги абуна. Нилъер заманиялъ бици гӀемерлъун бу, бихьизаби дагь буго. Бихьизаби дагь буго. Мисал, букьараб бусеха, шаригӀат бусе, гӀакъида бусе, тӀарикъат бусе, тӀарикъаталса мисал бач. Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, жив Троцкиялде арав замане Зайнулла Шарифихъе. Жив арав заманиялъ дов дуве арав вуго 30 гӀадинасеб бугъа. Гьеб 30 бугъил багьаги хвезабун нухда доб заманиялъха. Дос хъвадулев мактубатал жив дуве щведал, Зайнулла Шарифихъе тӀаде инегӀан жив дува рещтӀанила шагьаралда цо чиясухъ. Лъабго къо банила жинца дов чиясухъ, дов чияс жинде хун вуссун абичӀила, жинда кканила лъабабилеб къоялъ гьав чиясдаса бакӀав чиго дуниялалъул рокъов вугодайинав. Хадуб абуни гъо жинда дуе цо Зайнулла Шариф вукьара гӀадин, бихьули жинда досухъени, жив вухханила уйин абунил, метери лъин вугин илъ дуре. Гьеб лъабавго къоялда жанив жиндирго вирдал гьарулев кӀигурун гъов чияс жинда щибго цӀарцин бахъичӀилан гъос. Хъвалеб бу, цӀарцин бахъичӀил. Досухъе щвараб маха дов чи вугоанила досул ижаза кьеялъул даражаялда вуго чӀехӀиял муридзабаздасан, бичӀчӀулев гури. Нилъее жакъа къуялъ къварагӀун бу нилъеца нилъер лисанул хӀал кӀалъазабиз. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев бу: «Лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал», хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъайилан кӀалзул мацӀалдаса. Мисал бачила нужехъ. Ниж гӀумраялъ улел заманиялъ нижеда абуна, дуре цадахъ рилълъулел цӀаларазул цояс, нуецайила гъоб Дагъистаналъул тарих щайила хъвалареб къукъ абун, МухӀаммад ГӀалави Маликиясе сайигъат гьабун кьезехъ, рахӀимагьуллагьас. Гьанже гъобги хъван, дунана нижеда, нижехъ цӀалулев вукӀарав мутагӀалимго Буйнакскиялде диего гъолъул копия бахъизе, оригинал досие кьезегӀан. Цо тукада бата нижеда кинишках. Гъоб кинишкаги бусана неца цо-кӀиго, хадубцинги гъоб ксерокопия гьечӀоан гъозул гъубахъ. Гъоб ксерокопия бугеб тукаде щварама, дозул дуба бугоан гъобго кинишка учузго бичун. Гъубаца, неца гъоб кинишка бусидал, сдача, яс йигоян гъове кӀазги къачӀай, кимоноги ретӀара, къвалаги цере лъурех. Гъоясалъ нижехъе сдача кьуна цӀикӀкӀун, неца нахъ буссун кьуна гъоб цӀикӀкӀун кьун бугинаб, хадуб цоги жоги буссун, гӀарац кьун кӀиабизеги гъол цӀикӀкӀун кьун. Неца абуна, дуца заново цӀикӀкӀун кьун бугинаб. Гъолъ абуна: «Ой, какие честные люди», – илан. Хадуб неца гъолда бихьизабуна гьаб бахъизе къварагӀун бугеб ксерокопиялда, гъол жинцаго бусичӀого, гъобги айла гъолъие, гъобги цо къадаралъ иман букӀиялъул гӀаламат вуго. Гъоб гӀарабалъ хъвараб жо бихьидал, гъолъ абуна: «Магомед, иди сюда», – илан гъов тӀамуна гъоб бахъизеха. Неца цадахъ вукӀарав мутагӀалимасда абуна, нилъеца гьаниреги рачӀун гьазие рацӀцӀалъиялъул вагӀза гьабиялдаса гьаб нилъеца бихьизабураб гӀамал лъикӀаб бугин гъозие. Гурищха? Гъоб гӀамал лъикӀаб бугин нилъеца бихьизабулеб. ГьабсагӀат нилъее бусурбабазе къварагӀун нилъеца гӀамал бихьизабизе. Неца халабе, рачӀула машгиталде рузман къоялъ бугониги цебе ккуруккухъе лъун вукӀула машинаби. РачӀула рузман къоялъ хьитал вукӀула гъунуде ран. Берцина куца порядокалда лъезе бегьиларищ гъол? Ине вукӀула Махачкалалде, ккула цебе цо кӀудияб КамАЗ. КӀиго полоса гьечӀунани, гъо полосала, гъо КамАЗала хадуб букӀула бахӀар ячун машинабазул гӀадинасеб читӀир. Бегьиларищ гьав чияс гьуркьу-гьуркьу обочинаялъ бачун гьал чи риччазе, бегьилия, бегьилариле? Нилъер цоцадехун взаимопонимание кида букӀулеб, нилъеда, нилъеца гьабураб лъикӀлъиялъухъ Аллагьасул рахъалдасан ажру кири бихьулеб бугунани. Амма дов цо таксистас абухъе гуроха, цояв такси ккун инигун гӀараци кьечӀого араб маха спасибо илан дос абун, спасибо, в карман не лезет, деньги давай илан. Спасибо, в карман не лезет илан. Нилъеда гъоб ажру кири цӀикӀкӀун бихьизе кканани, рекӀел бацӀцӀалъи букӀизе ккола. ХӀакъикъаталда дуниял дагьалъун бихьизе ккола. Бицун гурого, дин завкъалде ваккун, завкъияб куцалъ бичӀчӀарав вукӀизе ккола. Жакъасан нилъер проблема буго я гӀелмияб гъварилъи щунгутӀи, я гӀелмияб гъварилъи, яги устарасухъе арал ругониги, рукӀине кколел адабиял рахъал цӀунун, завкъалде раккунгутӀи. Гьел чанго мурид ватула хӀабсу нафасалде вахарав ва билгӀакс авун. РекӀел зикрабазда вугев жинцайила гъол гьарул, амма рабитӀ абуларила ишкал бугин абурав. Гурищха? Гъоди-гъодинал ратула разновидностха. Гъов ккула гъов чиясе жинца абулеб жоялъул завкъалде гъов ваккунгутӀи. Завкъалде ваккизе ккани щибха къварагӀ? Завкъалде ваккизе ккани гьаб къали регулировать гьабизе ккола, бичӀчӀулев гури. Чанго чи вуго рукъу квен гьабуларев, бата-батаралъул кванадул. Главный жо буго тӀагӀам букӀих. ТӀагӀам букӀи бугосе. Эл кафе бахъ ракӀарана, малаяна бицана, цинги столовая бехъе ана, гъура кванана чек цӀезегӀан. Гурищха, чек цӀезегӀан, хасго цо рес гьалда вуго час кьулиги вугун гӀарац, асул хули щибха ханпашал гури вугевха. Цингиха, цебе кӀудабаз анкьу-минкьу лъималазе рукъуб русуни жаниб хинкӀал гьарула. Цо хӀеч цо гъадридасан киналги кванадулан, жакъа ясазул миллионал кьурал кухонный мебелал рукӀула, амма дой кӀудул расаялъ гьабураб хинкӀ цо анкьица тӀубараб гӀурумалъ кухонный мебелалъ гьабурабги букӀуларухъ. Хъармухъ чекъезегицин ула гъуре кафе бехъе радал гӀарац бугелъидалха. Кинабго проблема бу нилъер дуниял гӀарац цӀикӀкӀи нилъер рухӀияб рахъалдасан. Иннал инсана ла ятгъа ан рааху стагъна. Бечелъараб махалъ гурищха инсан къусулила. Бечелъараб махалъ инсан къусул. Ва къусичӀого вукӀизе ккани гъос, доб къебедас мах багӀаризабулев киниги, жив вукӀине ккола жинца гъоб рухӀияб рахъ цӀикӀкӀизабун, жисманияб рахъ биизабулевлъун вукӀизе ккола гъо. Гьел ШагӀранияс хъодулев жодоца квен бигьизе къанцӀа гьекъуларила зикраби гӀемер гьаруйилан. Нилъер щиб бугеб? Цо лъикӀачӀого бугилаха сун квараб жуцин бигьичӀо, цо къанцӀа гьечӀевищилав. Гурищха? КъанцӀа гьечӀевищилав. Беччареб букӀинарищха къуйр микьунха кваназе кванан. Цинги гьелъ мурид абулев чи кидагоцин даражалде вахуларо, кӀиго чӀумал гуро, микьго чӀумал габурги саххинезаре гъосхол, дов цо фигура абулес гьазул цо кольцоилан жуха. Гъодин гьабуниги щуларо дос щулеб бакӀале, жинца жанибе улеб жуялъул миллатги кӀварги гьабулеб гьечӀунаниха. Гьеб абун нижеда бахълъугъа СагӀду-хӀаяс МухӀаммадца Сириял цӀалулеб махалъ, хвезе кӀиго сунат цебе къуддиса сирругьу щведал квен нужецаго ищил гьабулеб, доз ищил гьабулеб. Неца абуна, квен неца абулин, гӀарац доз кьулин, цӀакъ лъикӀ бугила дир ва цӀакъ лъикӀ бугинан. ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Хуласатул адабалда хъвалеб ккола, шубгьа-хӀарамалдаса бацӀцӀадаб квенги кванай квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулеб. шуба-хӀарамалдасах. ШугӀайбу Багинияс хъвалебги ккола: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жоги, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа цӀикӀкӀидал багъав къусанила гӀадамал. «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «إلا كفورا فجورا عاسيا», кафурал, гӀасиял, зулмуял гурунилан. Нужеца хал гьабе, гӀадамазухъа жо бахъулев, цинги гӀадамал кинут гьарулев, гӀадамазда зулму гьабулев чагӀасул наслаби букӀула гьасдаго релълъарал бахьи къусалха. Бокьарал хал гьабе нужеца. Гьагъалго бахьи къусал рукӀула гъолх. Гъубе жанибе тӀураб бензиналде релълъараб букӀинарищ гъосул машинаялъул хӀалтӀиги? Цояс абулеб буго, дове Питералде хӀалтӀизе вачӀулев цоявила, нухда хутӀизеги хутӀун, гьисун хутӀанила квачан хвезе, дов шофёрас учузаб соляркаги тӀун цӀвер къандасул дов соляркадахъ. Гьедин букӀула гъо жанибе тӀураб жо, учузаб солярка гӀадин цӀверги къан, рухӀияб рахъалъ нилъ хинлъизаричӀого цӀурезеги гьарун. Цинги гъов чияс цӀурараб жо гуни жо гьабили, нилъеца абула цо гьагаб жо цо чияс гьабураб, я васила, дур бетӀер цӀурунищилев гьеб жо гьабулеб ма цӀурунха, гурищ бугеб, цӀуре батӀа-батӀияб букӀинарищ? Цо букӀула морозильникалда жанилъун цӀуре, цоги букӀула цогидаб куца цӀурех. Гьелъ нилъее къварагӀун буго жакъа дуниял Аллагьлъун кквечӀого, Аллагьасе лагълъи гьабизе. Гъо нилъехъ аманат кьурал лъималазулги тӀуцебес эргелда гъозие нилъеца битӀараб тарбия кьезе. БитӀараб бицани, КӀикӀунде русдада лъала дие мунагьал чурав эмен дуниялалъул цо кӀудиял хъулби кьурав чи гьечӀо. Кьезе гъосугъо букӀизеги букӀичӀо, живго ятимлъун гӀарав чиги вукӀана гьитӀинго эменги эбелги хун. Амма Иисуца ниж гӀелмуялда жанире лъугьинарун. ГӀелмияб кӀул щвеялъе тӀадчӀейги гьабуна, амма Аллагьас дие гьеб дуниял кьечӀо течӀох. Чанги дие дуниялалъул хӀинкъи кьулев вукӀарав чи бечедав вугониги лахӀдуялъув вуго. ЛахӀдуялъув нижги ракъун хутӀичӀо, гури вугев. Цинги ризкъи Аллагьас кьула. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», Аллагьасукьа хӀинкъун щив чи вугониги захӀматиялдаса вурчӀи кьула Аллагьас гъосе, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», рекӀеде гьечӀеб бакӀалдасаги ризкъи кьулила. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», Аллагьасде таваккал тӀамурав чиясе Аллагь гӀелила. «إن الله بالغ أمره», Аллагь вугила жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалде щвезабулев жо. Кида дун чӀаголъилев, кида дун хвелев, кида, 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 гьаб мегӀер гӀиналъе чӀезабурав киниги. Цинги, «إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا», жиб-жиб жоялъ Аллагьас къадар чӀезабун, гъоб лъазе ккани щибха къварагӀули? Гъоб лъазе кканани, тасаввуфалъул нухалдеги лъугьун, устарзабаз гъов чи дадаккун, дадаккун, дадаккун вачула цо стадияле, тажаллияту афгӀал жинда абулеб кинабго жо чиясда Аллагьасдасан бихьулеб. ГӀали ГӀумаридасан бихьулареб. Дов ГӀалица Мерседес кьуниги, ГӀумарица цинги ха щиблего ха машина кьуниги, дов цуяс щиб гьабуниги, досдо дол асбабаллъун рихьула долха, накӀкӀ гӀадинан цӀад базе Аллагьас гьабураб, гьури гӀадинан дол хьвадизе гьабураб, амма досул балагьи Аллагьасде букӀула бичӀчӀулеб гури. Амма доб бакӀалде щвечӀев чи вукӀулаха, дов жув-жув Аллагьлъунги ккула дос, тавхӀид, тавхӀид, тавхӀидилан гаргадулев щибго тавхӀидги лъаларо досда. Гьединал мувахӀхӀидал гӀемерлъун нуж жакъасеб къуялъ пицӀ лъаларилха. ПицӀ лъаларилха. Дун магӀарухъ вугеб маха цуяв маладойха, маладой уста тухал жал вукӀулаха. О, маладой лъугьула дунго къацандизе щивилан мун. Аллагь лъазе ккани тӀехь цӀализе ккун. Нужеда тӀехь цӀалун лъалев Аллагь вихьаруи? Я. ТӀехь цӀалун Аллагь лъаларо, Аллагь лъала ракӀ бацӀцӀадабун. РакӀ бацӀцӀадабун. Чанги христиан вуго гӀакъидаялъул тӀохьдул хъварав. Аллагь лъаруи досда? Досда лъаларо. Аллагь лъазе ккани ракӀ бацӀцӀадабизе ккула. Аллагь гӀемер рехсезе ккула. Фикру абизе ккула. Къасакъа чӀечӀо кида гъурущ щвеле, кида гъурущ щвеле, кида гъурущ щвелин гуроха. КӀалалъ Аллагь, Аллагь абулев вуго, рекӀелъ гъурущ, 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 гъурущ буго, кинабго гъурущги нахъе бахъун, радал бакъанида чӀана гъов. ТӀуцебесеб къоялъ захӀмат букӀула, дов наркоманас анашатае захӀматлъулев киниги, хвел-хубалъул пикру абизе кӀулеб букӀуларо кидаго даран-базар буцӀи цее бачӀун. Дадаккун, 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 дов чу квегъулев киниги, ахиралда гъосда кӀула дов напсалда тӀад рекӀизе. Гьебмаха бачула гъос гъоб напс жиндие букӀараб бакӀалде бичӀчӀулеб гури. Гьеб къо щвезегӀан гъолъ вукӀула кӀанцӀезавун, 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 кӀанцӀезавун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьеб напс квегъизе тӀаде кӀвар кьезе, бицунги гьеб напс квегъуларо, бичӀчӀулеб гури. Бицун бизнесмен вахъуларо, бицун напс квегъуларо, хӀалтӀиябизего жив чияс жинда-жинда тӀадха. Обсуждениеби гьаризе лъун гуруги. Гьаб заман обсуждениялъул заман. Муридзабиги ратула цо жо обсуждать гьарулел, салафиялги ратула цо жо обсуждать гьарулел, киналго ратула обсуждение бод, амма гӀамал абулев чи ватули? ИгӀтикафалда чӀарал чи ратули? Радал бакъанда чӀума гьарулел чи ратули? ЦӀадаха. ЦӀадаха. Нилъер къварагӀуму обсуждениебиги тун гӀамалалде руссизе, гӀубудияталде руссизе, Аллагьасе лагълъи гьабиялде руссизе. Цинги какалги гӀодор риччаран берцинаб куцалъ, гӀодор риччан рахӀатала, цо рахӀатала бараб как букӀула, цо гӀодов биччан чӀамизеги чӀамун квараб квандарелъун. Нужеда цониги чи чӀап-чӀап-чӀап-чӀап-чӀап кваналев вихьулев? Вихьуларо. ЛъикӀа хӀаласан чӀамула доступ, гурищха, лъикӀ лаззат щвезе букӀизеха. Цинги цо-цояз абула, 36 нухалъ чӀамизе кколел кӀалеб рехарал, 36 нухалъ лукъма чӀамизе ккараб мах тухдезабаз абухъе, алхӀам кӀиго нухалъ чӀамун тӀубали, какилъуге тӀубаларелъидалха. Цинги тадаббур букӀизе ккола, пикру гьаби букӀине ккола, цо дав имам гъува халалъуйин, нужги ахӀдезе лъугьине бегьуларо къо интернеталъ жан уличихъ. Гьеб ккола нилъер рекӀел къасават. РекӀел къасаватха. Гьеб буго, гьеб къасаваталдаса рахъизе къварагӀуму нилъее, нилъ лъикӀаб рахъалде ине ккананихъ. Гьеб гьечӀеласан нилъ бицуй рукӀизе руго, нахъе гирула машинаги вукӀизе. Жакъа пацан абулев вачӀана, мете цугида вачӀана гурищха? Цинги цо кино бугила щивилигун бицулаха пацаниланха. Цинги ха, дида бихьа жугур бугеб, дида бихьана элъул гӀаксалда абураб цо роликха, цо лъималазул. Цо диналъ вацас рехун бачӀараб дихъех. Пацанал гӀемерлъула, мацанал гӀемерлъун, гӀемер жо гӀемерлъулах. Алипалдаса яялде щвезегӀан буго воспитывать гьабулеб куц обществолъ. Алифалдаса яялде щвезегӀан хӀаракат бахъе нуца гъоб воспитывать гьабизе, тарбия кьезех. Гьеб мехалъ цо жо лъугьула. ГьечӀунани нахъе ине рукъуйдаса къуйдех, нахъех. Гьаб сагӀат гьанже гьаниве залале цо баябахъ бергьарав чи вачӀизе вугин абун букӀарани. Гьаб жо кьабун цӀун букӀуланавха. Жо баябахъ бергьарав чи вачӀизе вугин абун букӀарани. Ай, дудах. АхӀи-хӀур букӀизе букӀана. Гьай, маха бачӀун кино пацанал анир жанирха. Цинги гьаб сагӀат гьаниб цого чи рукӀула киса-кирего, кибго хасавруталги батӀалъи гьечӀого. Нилъее просто диналъул къимат гьечӀого буго, даруялъул къимат гьечӀого буго, анашаялъул гуроних. Дин ккола дару. Нужерго талихӀ буго, Аллагьас нуж гъоб букьулесан гьариха. Букьулесан. Гьаб заман буго гӀалам авторитетала хадуулел заман. Букьа рукӀиз тедавха. Цо интернеталъ жан просмотралго цо вачӀин вугилан муни блогер, кьамун цӀун букӀизо. Ай, дуд. Ай, даватула, хъатини квез гӀуркьур гӀудулъ гьетӀин вугуру-чих. Я гӀелму гур, я гӀакълу гур, я лъай гурух. Блогерха. Ай, дуд. Блогеразул бакӀалде исламияб диналъул къимат-къадруги гьабичӀого, Аллагьу акбар, Палестинилан, нилъ ахӀдунилан, доб освоить гьабулеби? Я. Гьеб гьабуларо кидав цих. Цин гьаб освоить гьабизе ккола ракӀ, шагьватасан, лаззатасан. Халалъун гӀайиб гьабуге, дун кизурта гӀемер рукӀул чи гуро, гьав нужеда гӀемер рагӀарал чи руго. Я цодав халалъун ккан дун, цинги хьул буго битӀун-бичӀчӀун батилин амух. Бицулел, бицулел, бицулел киделъизегӀан вукӀинех. Цинги Аллагьас битӀун-бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал, цинги тӀаде кӀвар кьезегих. ЦӀа буго, цӀадудаса цӀунейин абун гьеб жо лъазе ккеларищ гӀадамаз? Гьеб жо лъаларев чи рукӀизе бегьилищ? Нилъеца гьанив тулев, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.